Jeg am doole itam bo o fesit mosira maaf te doole maaf taxam a mi andim kaaga. O maafaam na doole te doole soom taxu maafaam waag'e jeg. Na o maaf ka koy o xoƴanga o jeganga doole maaf kaam o maaf rek, ndaa njom moom jegee xana xupaxam doole wala nangam. Ken ndiiki rek ga'an te xupa na xup doole, ndaa ka mi ka gimim doole, gimim doole njom i. A jega koy ndaa mi giminum i, a jega de ndaa mi giminum i. Ni liit ya faduma a mbasis maafra bo in fa ndeysaan ndem si yàlla ceeb, yasam roog a yirmin. Maafra maafir bo njom ne ɗom arbitre ngare enu tirage ke la tirage o xiide koy damatinum a paax. Drapeau lum a reɗ'u? E a cafa reɗ'u ley me mi koy anda ke buguma, bugaam bug ndama arbitre fene o ɓay, bugaam bug in fo xeeke e nu ci in 3 minutes yaaga 45 minutes ten nu maafra na kene ke na combat fe. 45 minutes ten ref prolongation fe, 45 minutes lam de. A jeganga rek ande nu ndoka ndok kam wiin we wala nu ndaaw ma jagiran ke waag a tax arbitre arreter a nuun, leyin me ci in 3 minutes mais i yenange o coxini saaw mi saɗaam kaga te leyame xa me bilaay saɗaam na alxuraan. Ceeb a re'u, ceeb jong o maak kut nana i ndiiki den leye leyi de mais axa walay goye ngar leye d'accord a arbitre fe ɓaato gar a souffler fiyame a souffler rek e roga dimle am. Waaw, buguma lamit ma koy puisque xa taxu o xoolo xooxof a ref wala xeef oxe maaftooguna wala a an un ten taxu o waago saño lay kaaga, ndax kaaga itam mi foogaam me sogano ga mbir na jagna ginum o leyne ci'aam keke heure feke na maafrel mais daaw ke maaga a daawanga maaga nu cooɗin xa tax u kaaga o lay kaaga? I yaaga mi saɗaam a saɗ katanes saɗ condition es to entraînement mosimo ret ma entraînement anim sax ke ren entraînement wallahi ɓafanik rek gar ɓafanik rek gar fuɗik kaga an um jom yaaga reta ret bo ande me jomes mi a xepes page to xeke me ten wagaxam koy na jemane faaga wax deg ten xupaxam feɗel i, ten xupaxam feɗel de, ndaa mi saɗanum a saɗa andoona yee andame i mbaga te mbaaf ma to fier parce que a foogu eme xan i mbadiid ma mais attaquer angaan xana maafam wala maafin kaga taxu maaga geej anum parce que anda me nananga njom a xooxa, nananga njom a xooxa nu maafre maafir i njom jege njom na warna xoox na adna jege combat ne xooxa mi leyume combat ne xooxa, combat ne xooxa i yoonanga in fo o maafrel combat fe we xoox isa wara o jeg nda we xoox mais anim combat fa xooxna kaga reɗu maaga itam ten geej anum geƴin na katanes anda me itam a refa 100 nangam minutes wala 200 minutes wa emo maafro ten i parce que toujours bugaam ko reta o garange ngar i kaga tax bo jeg u yakare combat fe waage xoox i 2 minutes 1 minute rek combat fe faru saax arbitre gar leyame wo daal a jega ka fi'e mais no refe ken comme sport coxano coox xaqum, sport coxano coox xaqum, wiin we fop ande coxano xaqum. I kaga no premier tirage o wala nama reɗ'u? Deuxième tirage a reɗ'u i, deuxième tirage a reɗ'u. Drapeau la itam na muƴu koy? Drapeau la yen ama in final Ousmane Diallo fe lir ten maaf axam final. Ousmane Diallo fe? Felir i, Ousmane Diallo fe ten maaf axam final. Kon nu maaf roga yi? I axa i maafira njom naaga ten maaf axam maaga final i. Njom na itam xa teg e taaga ando ke teg ina taaga? Njom na koy xaalis a ndoon u i, xaalis a ndoon u, xaalis a ndoon u, xaalis a ndoon u njom naaga na cafaka xaalis a ndoon u axa. I na jamano fe andoona yee weerta loog o an na loog na jamano faaga o an xile a loog itam pir sanko njeɗu maaga ndax an a wa andoona yee yereta an aya a yaakaar ayo a jeg wa andoona yee owey loog a mbaro nqet maaga ñakeer wa ngatna ndun a nqet maaga ñake wa mbarna ñoomɓaatu a nqet maaga e wetandooxa ɗeng tang boog ndax na jamano faaga itam amana waagiro dam fop ndaa est ce que itam wetandoox a loog rok maaga yooɓeer? Yooɓee de na jamani faaga yooɓee de. I njom na koy ye njom na semaine fa numtooxiidna lay goye me goye yaaga me ko faka njom mi xan jootiloog mi xan jootiloog de i saaw leke mi xan remplir xan jootiloog de comme numtooxuma mbam waaga yit a moƴo mbudik saate fa leŋ fa de leya meke a kateke meke waay a kateke o mbudayonge te moƴo mbudik maaga a koom mi jangu mbam i koom mi jangu mbam, koom mi jangu mbam na ki na Dudumaru Djilor Djijak i comme janguma mbam na Dudumaru i Djilor Djijak. A cafa reɗ'u? I a cafa reɗ'u, a cafa reɗ'u. Ye watoona maaga? Ye watuma maaga a compliquer de. A compliquer i ken taxu wax deg. Faly, i ɓaato numtooxiid meke andoona yee ten ref na Gandiaye wala Thiomby, ndax itam meke itam a jega jamano fa andoona yee ke layooma rek Singane we meen we Thiomby o layin itam ñakee champion, Gandiaye o layin ñakee champion, ke wiilooxuna itam o ɓuj o ñakee champion. Ndax a jega na jamano faaga com ka andoona yee meke fak'anga wiin we an xile Faly Diouma xana fudin njom naaga, nam ga'toogu a karan pes ake na jamano faaga itam, fum heure fudooge xa pis nama mbudoox toogu, nam ga'toogu, nam yegtoogu a tokof kam ngel, soit a Thiomby ref wala Gandiaye ref wala o ɓuj a ref? E meke fakenga com, a refanga Thiomby fakegu wala ɓuj, um xesanga ye ɓeegama ye ɓoox retna saate fa, parce que a jega heure fa ñaƴatangan rek xan wiin we ande garam. Um xesanga um ɓeedoox bo daawa Thiomby, um ɓeedoox maaga. Um ɓeedwanga Thiomby koy, sutookatim, yaam sutwanga xan wiin we ande um sutwanga xan wiin we ande um Faly gara, yaam xa pes axe caaku ke na laamtegu ngoor ke na ngarka. Lule ga lulo ngoor ndeɓ o leyne ɗeetan i ndax um Faly fudida. Ngoor ke ngaranga maaga, sanse gaam a sanse yoon in fo na yoona e ngaranga njom ne yoon kiim fo fekim papax fade yoon kiim fo de lakas bukuma yoon ta rek, nda nga'anga yoones rek ande Faly xon na saate fe, nga'anga yoones ande Faly xon na saate fe. Maaga koy e maaga mbir ne refeegu bo ga'ataam koy ngel na ga'it ka xam, ngel na taga ga'it ka xam i, ngel na taga ga'it ka xam i. Na waxtu fum na jamano faaga jopru com ke, como yeng ke yo wala boog com ke andoona yee ñaal ne ref bo timisa fada njom ne fet fo na kima kaaga itam, na jamano ani gigimuwo fo fa fogum nu nqetu? E no jamano faaga i njomi ñaal a refeegu, leeg-leeg sax i njom ne a fag bo nu ngat to i saƴ mbud ka xaxe i. Na jamano faaga itam yaaga Khady Diouf njumange Omar Thiam ndeɗ men Fafak international, koor oxa gen na Thiomby, den leyan, den leyan Ngoda Ba o xena faka Thiomby xaye fapum we an ina wananga i mar koor oxa den leeg na Babou xa gar u maaga Pafak, i mar Fafako, i mar Fafako. O fadanga meke a Mbasis, oxa den leya Susum fe, oxa den leya Kangou Sarr, ten gimeegu Mbasis te fa Marie Dado, oxe den ley o sump o xaaga re'u ñimma, nda ñimma ten far'u waaga ndeɓandoong. O xotanga maaga daaw kama ye deɓ gigim waaga daal den an um meen wa ngimena njom na jamano faaga. Yaaga Khady Diouf fop an naqa leŋ a fu Khady Diouf gigim fop presque na xa ɓayma ɓeeru waaga an um meen koy um Fafak. Fadanga mana i ndanga Sambu, oxa den leya Baboucar Jigan ta gen um mene, a gen maaga Pafak. I njom garanga meke Fimele, jega na den leeguna meke i Fatick, jega na den na Kora me cagun le o Pafak we Fatick we caɗame gon le sax ndeysaan, yaam a ɓaat na da ɓaatna i. Voilà Faly, yakarame encore i njom a fakanga a jega i mbira fapooxa o nan a kima ke na jamano koy préparer a pour ngel na a yiifa naag nguma mayu, nda itam bo o daawa ngel na me fesa pare tinam papaxum ba pare a war liɓ ngel na te jeg wa andoona yee a ƴooka we andoona yee a sikom ke a dox ngel ne de an xile Faly Diouma xe gara. Faly, digante men fi ngel ne a ɗateen a jega ka andoona yee wax deg yàlla wiin we lay ayo wax deg Faly a jeg lakas ka te a fesoogina, ndax itam leeg-leeg te ñaaƴ a gis o fe mbañ wala ɓil a ref te jeg ka te leya teen bo te faaf no ka ngel na digante men fi ngel ne. I mbug a maaga o carana in maaga ndik, ndax itam a giin ngorooga e to wax deg yàlla o fadanga kam ngel na itam wiin we a soxla oga ke andoona yee ten ref. Ga o retanga bo faam no njom a jega jegi jed a ced kana bari fa jada o fadanga fada ced bari, o retanga bo faam ne ngel ne ba paangin koy to ga'iro ngel ne, o retanga bo ande ɓolanga mbind neke ndaawi ngel ne taga commencer ka jed a ced a tedak, o nanga panga rek, o nanga ɗuumwa neke rek ngel ne we ndax ko wiin we mbuga mbeɗloxa. Leeg-leeg yit o fa laqan saak fe, comme o buganga bug o yoɗ ngel ne saak fe fa laqana moof kama bo yagiɗ na rok wiin we mbeɗloxa xete refna, yaam saak fe adwanga rek ngel ne xana jaxaso jaxasa ne roog rek a xoolu. Ken leya koy e na ken leya koy na jaaw fe fop leyan, nda neke leytuma ten naga soom a jegtu i. Wiin we nga'anga saak fe rek ande diw na gara. Leeg-leeg o sanse saak o jeganga jeg bagage ke o jos na saak fa lakas, de leya waaw an waru gara te an waru gara. O sanse anga saak, o sanse yit oxe na saqa saak fe, o lakas oxa ando naye na foga fa nuun mais mayer ten nu cooxka te adin saak fe, weke saq saak lakas ke a ndefaniidong. Ten fop i ndok tega nen jom, parce que a jega na fadtanga nen mbir a wa woloox ta soɓa mbir faga rek ten ɓisom jom, comme oxe ke soxla um xaye in fo ten ino nda ɓara to wen mo daaw xan fi système ka ando naye pour soɓin ngel na rek soom bugum, parce que adwa ngaan garkater lul te ga itam no ngel na ɗeetanaam xa pis axe ndefna maaga fop. Yaam andame mi mat ngesanga kay jege ñako ret, jinnim a luqwa it xan ret i, jinni luqwa itam xan ret. Ma koy o lulit ngoor ke den lem xa pese ndeta maaga, o retanga ko ba ande ko mbugo mbek tirage fe so feso leŋ a mbin wa ba pare o soogo rokiid koy i. Maaga itam bugo lamit maaga, leeg-leeg waaga lulit ngel na mbir sankoñ fale juma, nda itam a soɓ bir sankoñ fa andoona yee maaga xaƴa amana wala xelmati ayin sutwanga no xeeke e wamo jeg kan drapeau le boog yakar est ce que genre kaga dalogiram. Leeg-leeg aussi o lulit ngel na te seɓ wa andoona yee wax dëgg yàlla xaƴa a yema maya, a lulit ngel pour xa reɗ'u kaaga? A lulte ngel ne pour refeere pour anda xwana jaxla ndaxam a gara wala garir, bugaam bug anda xa pes xa ngel ne maya xa pes. O garanga sax leyame o xaana gara to xaaga refo maafrel naga ma nago yakamti ata sax ñufantata goye bagage ke sax xumana taxoos o lek no xumanaxam xumana taxoos wadela kame fi ndang a mbelaxam neke na ciñ ya ɓañ wa fi ndang fi ndang fi ndang yaga fesaga ten yakamti um pour i mbago ngagorani saax le bo njema fada, yaam o fadidanga tirage commencer nu mbaag ke ngagor i, nu mbaag ke ngagor kaga moƴ influencer axam bo daal im yakamti ka tax um fog ke taxna lulta i. I nan naaga koy a jega lay in tam ngel numa ref fa andoona yee nanena dalaam o yakamte ye lultoona ane pesaxa wa maaga o yakamte to pesaxaga itam a ndef wa andoona yee wax dëgg yàlla bug a liɓoor fa den ngel num kaaga dam ngelil lengo wala ɗik a ref. A qel am pagay kay ga'a i mosam so mbud ka ɓuj ye i mbadna nane o ɓiy o fesa den leya xaxubane a gara to xaxubane mi rek ɓisiidun ye nxumnooxa yaaga xogina katen mbul jaɓetel laan de mbul jaɓetel laan o garanga bo Ker Waly Ndiaye, croisement Ker Waly Ndiaye, o fudwanga rek o ret naaga. I yakamti in bo andim ne fika retna table a leya den me xeke nu mbokatga mbokata wala maafir ka ndim, parce que mi ɓisiidun to in fo ten i maafrange, parce que xamo yen to dayinum a waye itam to dayinum. I ndi koy ke nu mbika pour i maafir tirage ndiiki no cooxa en jege xotno ma xandele jege laka ndalongo en rek i sag o teno kaga moƴa nuun i ndet sagan ka ina ndera pour ino ñapoda arbitre de leya ine ken koy wax dëgg refe loi nu cunga cung bo nget i. Nda ande kaga fop i mbela ndega mbilan rek pour wiin we ande i mbuga njom, pour wiin we ande i mbuga i njom e njom ne commencer na ba tambale den a ngeka in, ye njom ne commencer na ba tambale de ngeka in, ye njom ne commencer na ba tambale de ngeka in, a ngeka in, a ngeka in bo demi finale maafa katete maafa maafanga maaf ndeetin leyne ndax wagiro maaf wero maaf ɓak ndax o maafel xooxa nda teno ten fiyame njumange ten fo Basirou Sumbina o xiidum foxa den tout o ten foxu den i. Ye ngetna demi finale te gar bon taxes te leyame il faut ngetu demi finale me i te ande andiraxam me anda daxom te leyame o sago of ɓisidaxam yaam o fes nu jotidame rek fo xaana ndi koy ken ten ɓisidaxam leyme a ne waga mbina de naga fika te leyame we me ne waga mbina naga mi de ɓeerna rek o ɓeer ka i. Ndiiki i njaxase njom ne bo njom ne jaxasoox demi finale fe ko commencer a o ɓuje ken lam de ye njom ne a commencer na arrivé a souffler signal te signal leygo ye mbokati bagage ke comme mafangaan i njom ne mafangaan i njom ne final fe feta a panga ten keel e me mbokati bagage ke nu soɓa mbin na i me mbokati bagage ke soɓa mbin na weke leyame xeke to ngupam doole mais kaga jege problème mais xe pirkiram sax i. Ye arrivé souffler na te jang wid yaga sipami xoola wiin a mbin na soɓaxam, wallahi wiin a mbin na soɓaxam, wiin a mbin na soɓaxam i. Kaga taxu bo moƴu o soxla a o fes mi o fes soom soxla um bugimo maaf janga drapeau jangtin no kiin te kaga de moom a yooɓa mi bugtim naga i ndax ana maafu wiin we fop te maaga te xaga jangin te i den a mbaxtan mi kaga ten moƴanaxam, ten moƴanaxam. O xeeke o ret armée en 85 xeke rek Ousmane Diouf. Fo oxa andoona yee refe champion wala boog jege gon aka andoona yee feliran wo ke fel uma ten refe saay nu rokoona kam a pes fali fo a on champion a fo a champion ba jangit nga toog champion nda jangit no xane sax mayegon wala boog yo'nom fi'e fel iram kaga itam i cita reɗ'u soxla a reɗ'u ndax leeg-leeg i mbir o jang drapeau ndeysaan wiin a yeme mbaya ndax ne jangtanuna kam ni kaga itam ndax o kiin ke te maafrel waage leyod fop ñakkir a jega com ka andoona yee xaye in refe na in pour i lamtuma ten ndax i mbude. Yoqan yo, nda xano leya in encore choc ke andoona yee a jega, ndax i mbir nu te refna champion, a jega champion faaf na mbamirum. I mbir nu te a waag tina njom itam, a jega xa andoona yee wax dëgg yam a xooxangiran itam xana maafel ba yege. Wax dëgg yàlla, mbir fa mbir yegtu o drapeau laaga. I continuer ka d'abord na roog fa mbedaan fa avant roog fe feeda kam ye ƴufuna mbinna ñake fog we ngar.